unboxing hadiah ulang tahun dari ayah. Temenin sama si bocil ini guys beli hadiahnya. Dan ayang aku kan nanya nih, kamu pengen beli hadiah apa? Terus aku bilang pengen 16 yang warna pink. Terus paginya aku diajakin pergi buat nyari iPhone 16 yang warna pink guys. Alhamdulillahnya ada ya guys yang kapasitasnya 256. Sumpah sih guys, ini adalah iPhone cantik banget. Nanya itu pink Fanta. Nih kita unboxing ya, kita buka dan kita nyalain. Tuh ada gambar apelnya dan hello, yeay.